Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas siab zoo tau nug tuaj txog ntawm kuv lub tuam txhab no, kuv yuav los qhia txog tias kuv cov xeem qhab muaj 30 tawm tus, thiab tsis tas li lub tuam txhab no muaj ntaub ntawv thwj toob, thiab kuv yuav los hais tus tshuaj thib tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv no. Tus xeem qhab ntawm no hu hais tias nab ma las khauj, yuav noj mus pab rau cov neeg thib, a kas thib ib yog qhov muag saum muag hlav liab ploog lawm, qhov muag plooj plooj. A kas thib ob tuaj yog koj lub qhov muag khaws khaus thiab muaj quav muag pw tsis tsaug zog. A kas thib peb yog koj tej xeeb xob moom nws muaj roj tid lawm, yuav ua rau koj nyiam tuag tes tuag taw los yog xiam hlwb tau, thiab yuav ua rau koj hnov qab los yog siab luv tuaj. Thiab tsis tas li ntawd, ib hnub twg yog peb muaj a nyub lawm, peb lub zog qaug zuj zus lawm, koj noj tej a has txhua txhua lub sij hawm, tiam sis koj lub zog zoo yam li yus noog tau hais tias tsis txaus tas li. Yog li ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, leej twg muaj tus a kas li no, xam maj noj tus tshuaj no pab tau. Ua tsaug ntau.